Manja kacheleng mel choksi atovar along ihum auto aphan pangthekthekthe agari kepatong ahir ingtangrak anpen. Korom Sing Hanse aphan ketheklongledet aputhak ahim asor pen pherangke amei kepha. Karbi kurpho atum barithe ase karklipon. APHLC asong dun meiphu Purnima Inghipi bangso apirthe pen chi-otanglo. Non birta angton pen arju-ik tha. Diphu pen Manja kacheleng mel choksi atovar along ihum auto aphan pangthekthekthe agari kepatong ahir ingtangrak anpen. Diphu pen Manja kacheleng bom atovar mel choksi along ihum auto Manja pen Diphu kachedam bom ahut Diphu pen kevang Bolero pickup auto aphan patong tekangphit ajok auto kachethap atum ahir tanrak pen areng ahu keso ahir ingtangrak anpen. Amen lake Sarlong Ronghang, arteng 19 lapen inut abangke Prodip Teron, arta 30. Non amat ke Diphu Medical College Hospital alongsi chelang ponbomlang. Non amat ke kithi kejang avelang pusi birta ripdunlong. Korom Sing Hanse aphan ketheklongledet aputhak ahim asor pen pherangke amei kepha. Nijang Karbi Anglong Satgaon Nongtu member Kramsa arong amekar Korom Sing Hanse Arkoi chiklo niphai 22 Bhomkuru arni pen ingbodet pen thek amatsi theklongledetsi ahim atum ke manghupronglo. Lapen alanglitum Dongkamukam Police Outpost along Thangthang achiklo niphai 2 Theman arni pherangke atum aphan hang pen puthot birta pachetak thu. Birta kelong ateng pulote Korom Sing Hanse alangli Arkoi chiklo niphai 22 arni Hojai anat Bolero pickup alongsi chethapdun thot. Lapen sporting akelok half pant akilusi chi-idong. Lasi badu le theklong pusitame labangso anumber along kahumri-ikji aphansi choningri-iklo. Anumber lake 7204454418. Dongkamukam pen nangkelo birta Sanjeev Ingti, News Desk Report, Pei News. Kethe sai abang ke, kethe theding o he. Ama oso abang ta i abang he. Ya the. Ching lason kali hala kethe theding o ma he. Lo hoi ya. Ita iklik na. Kethe ke lo ba lapu ni ta. Kep te tu kubo. Oh. Police along ke labangso si damlo he. Amatsi. Oh, neli Dongkamukam Police Outpost along neli missing complaint pidamlo, tarik 26 arni. Missing complaint pidamlo, amat hadak constable si nangdengdun. Nangdengdunlo amat nangli matha nangne, nelitum ko-an ma police outpost do-an, Assam angkang an message abang nang-send ikpo, pu ajatlo. Maning nangpathilo he labang ke. Sita pini pen kep tanglo, non anta chetheklonglelang. Missing complaint kipi keder-i athe ke neli pai aphanta Diphu Medical College chepon nangkok. Tarik 16 arni alangliphan Diphu Medical College along an pon-iklo. Hadak admit lo he. Anpa ni arni. Tarik 22 si nangli the, oh, nangli ik bang hem chirang kedan, hem chirang group ya la ni. Oh, lalo. Tarik 22 arni pen damjui non anta thang khobor avelang. baji 1 alom pen lo alangli dak hem pen kebar-ik ke. Bolero pickup, Bolero truck lo he, gari abang kelok, anparke gari number abang ke kadokave ta mane pangthekdun thekthedetlo. Tangte KSA atum aphan hamphang asong do-an atum aphan pine chiningri alam do mane? Neli Karbi Anglong Lo Charli Asong mate KSA lapen hamphang asong do-an aphan ta neli ning aklong pen chiningri ke lapu henlo. Alanglitum nelitum aphan, neli-ik aphan nangripipo lapen nangripi pen hem an nangpacheleji aphansi neli ahin pen ke chiningridun-iklo lapen especially ilitum kachinghon nei Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan sitame alangliphan ta ning aklong pen chiningrilo, nangripipo, nangbor-ipipo pu abang ke ningthelo. মোৰ দাদাটো মানে হেৰাই গ'ল 22 তাৰিখৰ পৰা। কি নাম আছিলে? কৰম সিং হানছে। এতিয়া কেনেকে হেৰাইছে তেওঁ? মানে অলপ মেণ্টেলি চাউণ্ড প্ৰব্লেমটো আছে অলপ। আৰু সি 22ৰ দিন কিবা বলেৰ' পিক আপ হোৱাইট কালাৰটো সি ৰাস্তাৰ পৰা লিফ্টটো ৰখাইছিলে বোলে। আৰু তাৰ পৰাতো একো গমহে পোৱা নাই আৰু একো ইনফৰমেশ্যনটো পোৱা নাই, ক'ত গৈছে, ক'ত যোৱা নাই, এইটো আজিলৈকে পোৱা নাই। আজিৰ পৰা 10 দিন হৈ গ'ল আৰু ছাৰ। বলেৰ' পিক আপ গাড়ীটো ক'ৰ পৰা কোনফালে গৈ আছিলে? এইটো হোজাই চাইড গৈছিলে, হোজাই চাইডত। ক'ৰ পৰা আহিছিলে? ডংকাৰ পৰা আহিছিলে এইটো বলেৰ' পিক আপটো। এতিয়া আপোনালোকে থানাত খবৰ দিছে? থানাত খবৰ দিছে ছাৰ, ডংকামুকাম পুলিচ আউটপোষ্টত দিছে আমি, আৰু সিহঁতে ৰেছপন্স দিছে আৰু এইটো কনষ্টেবলহে। তাৰপিছত সিহঁতে ক'লে, "হ'ব, মই মেছেজটো চেণ্ড কৰি দিম, যিমান পুলিচ আউটপোষ্ট আছে, আপুনি চিন্তা কৰিব নালাগে" বুলি এনেকা কৈ কিনি কৈছে আৰু সিহঁতে। আৰু এতিয়ালৈকে থানাৰ পৰা পজিটিভ কিবা ইনফৰমেশ্যনটো এতিয়ালৈকে পোৱা নাই। তেওঁৰ নামটো কিমান আৰু বয়সটো কিমান আছে? নামটো কৰম সিং হানছে, বয়সটো 30। দেখিবলৈ? মানুহটো ইয়াৰ পৰা যোৱাটো হাফ পেণ্ট এটা পিন্ধি কিনি গৈছে আৰু এটা স্পৰ্টিং পিন্ধি কিনি আছে। কালাৰটো এটা blue half pant আৰু white T shirt. আৰু ইমান ঠাণ্ডা, আজিকালিতো ইমান ঠাণ্ডা আৰু স্পৰ্টিঙৰ পৰা গৈছে, এইটোহে আৰু মানে। এতিয়া আপোনালোকে কাৰোবাক ছাছপেক্ট কৰিছে নেকি এনেকা? ছাছপেক্ট কৰাটো এতিয়ালৈকে একো গম পোৱা নাই, ছাছপেক্ট পোৱাটো। একচুৱেলি গাড়ী নম্বৰটো আমি গম পোৱা নাই। গাড়ী নম্বৰ যদি গম পালে কিবা কৰিব পাৰিলে হয়। এতিয়াতো গাড়ী নম্বৰো মানে পোৱা নাই আৰু। তাতো কেনেকুৱা তেওঁ? তাৰ হাইট আছিলে 5.8 আৰু সি বয়সটো আছিলে 30 আৰু সি কিবা অকণমান বগা হয় আৰু। ওখ নে নাই? অ, ওখ হয়। শকত আৱত? শকত, শকতো আছে। হয় আৰু ওখ হয়। আচ্ছা, এতিয়া আপোনালোকে, এতিয়া আমাৰ হেৰি ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন আৰু হয়, হয়। যিটো মানে পুলিচ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনক হয়, হয়। তেওঁলোকে আপোনালোকে কি বুলি ৰিকুৱেষ্ট কৰিব? আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, আশা কৰিছোঁ, যিমান পুলিচ আউটপোষ্ট আছে, এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন আছে, আমি কিবা আমাৰ কাৰণে সহায় কৰি দিব বুলি, মানে লৈ আনি দিব বুলি আশা কৰিছোঁ আৰু। লগতে যিমান আপোনালোকৰ মানে পাৰ্টি আছে, ধৰি লওক KSA হওক বা আনুষংগিক যিবিলাক পাৰ্টি আছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে ৰিকুৱেষ্ট এটা কৰক। অ, হ'ব ছাৰ। মানে মোৰ ৰিকুৱেষ্টটো মই আশা কৰিছোঁ আৰু যিমান কাৰ্বি আংলঙত KSA আছে, KNCA আছে, সিহঁতৰ কাৰণে মোৰ ফালৰ পৰা ককাইৰ কাৰণে যদি কোনোবা দেখি পায়, কিবা ইনফৰমেশ্যন দিবলৈ খোজে, তেনেহ'লে মোৰ কণ্টেক্ট নম্বৰত আপুনি প্লিজ ইনফৰ্ম কৰিব, কল কৰিব। কণ্টেক্ট নম্বৰ হ'ল 7204454418। কণ্টেক্ট নম্বৰ হ'ল 7204454418। কাৰ্বি আংলং আৰু গাঁৱৰ নামটো মেনবৰ ক্ৰামছা গাঁৱত। Arong amen ke Menbor Kramsa arong, Satgaon number 2. Karbi kurpho atum barithe ase karklipon. Thangthang achiklo niphai 2 arni Karbi ahemtunpi Lumbajong aklam Diphu Rongmarjong along mesen pen Karbi kurpho barithe ase karklipon. Lapen labangso ajaimek along Karbi kurpho anoksong sitame mesen pen ahin ahin pen nangchetongdunsi Karbi kurpho barithe karkli along alir acham alir alon pidunsi ning arong aje chepidun. Lapen kopi apotsi labangso Karbi kurpho karkli nangkok ma pu alamthe lake barithe karkli akongchunbang ahin pen klardak pen nangpachinidun. Karbi kurpho barithe karklipon along mesen me-et pen karklipon ajok Rajasthan MLA sitame alohi aman pen chetongdun. Lumbajong pen nangkelo birta Harsing Ronghang, News Desk Report, Pei News. Pen mate hem bang isi alongsi chojun arkli chot. Sitame Karbi Kurpho atum dak anoksong tin along chojun karkli nanglitum laso akemang kopilo, laso aphuthak than paklar. To kechengsi kurpho lo, kechengsi la kurpho amei pini ladak bari si karkli. Nanglitum Krishna Live pen kevang apot nanglitum aphan suri suri kardom pajirlo. La kurpho pen pini chojun karkli nangkok athe abangke nelitum ke kapinchong tap kali, lake arnam arni pensi nelitum ladak kedo. Ningkan 2017 pen Karbi Kurpho amahang theklo. Halaso amahang thek pensi nelitum kedamtang chuning ningkan 2020 pen ke nelitum ejang sosi karkli chenglo. 2021 abangke Liyang sorlo, Ingti sorlo. Pini ko nelitum banta bohot pen pilo, ipu scenery chulong pulo, mane itum ke sanglang sangli kove banta pensi itum kelangpo, ipu pulo. Pini amatsi don thom abangke barithe arkli nangpo, mane kachingkhanlo. Halaso kachingkhan ke athe abangke lalo don thom abangke nok bisai bisai de. Isi abangke Dingjang asorlo, Kronjang asorlo, lapen Tungjang asorlo. La don thomsi pini abang karkli nangkok abangke. Je itum kemang, mithe itum Karbi atum ta, itum ta pini kali penap kali, ha 1980 pensi khei hemprek kehang. Halaso hemprek jongsi hang pichu nangji pulote nangtum la barithe karkli abangke ningkan ne la ni la buphong kethom ke ningkan isivet arkli nangji pu ajoksi nelitum Karbi Kurpho pen labangke pini laso asai abang dek ponako. Tangte Karbi arat aphan nanglitum Karbi Kurpho amei pen kopine birta kepaleji dot? Nelitum Karbi Kurpho pen birta kapale nangji abangke labangso Karbi Kurpho keseng pen nelitum ladak khei dhorom kadokave alam ave. Lasi nelitum abirta abangke la Karbi Kurpho atum ladak kachojun aphuthak abangke nangmanghudun nangne labangke. Ladak abangke nelitum ahokpet ke jongjung si karkli nangji. Alam jung ya karkli penang atum laso question abang dolo, laso karju abang dolo, te nangtum pisa bosa phon malo kachethokpo. Lasi ilitum ne Karbi atum ke hako pen ta ilitum ke e-ong nihu dorep. Itum yang pongmar pulote itum anihu ke Tungjang. Tungjang asor anihu pulote lake Teron asorlo, Kronjanglo. Kronjang anihu pulote Bikrobi Teranglo. Bikrobi Terang anihu pulote Ingti asorlo. Ingti asor anihu pulote ilitum yang pongmar. Lason thoksi, ilitum kethok kijir adim langdamlo pulote itum tirim do. Itum atirim ke, itum yang pongmar atum kachethok abangke, itum Phureng Bonghom. Hala itum Phureng Bonghom kopi alang chor, kopilo ma, jong hala Kareng Teronpi ke, itum Teron asor ke lake nini hu, pusi, hala dak itum no la korha korpi ta la sote si chohang. Son dak si Timung asor ke, Sir Tokpilo, apa si thokpo, hala aphan si tirim thokpo, Teron. APHLC asong dun meiphu Purnima Inghipi bangso apirthe pen chi-otanglo. Pirthe monit atum aphan arnam anuttin aphansi kopai kipi prekjam do. Patumi Thangthang niphai 1 arni APHLC asong Central Committee dun meiphi Karlitang Purnima Inghipi alangli pressure stroke keso pen ajok bangso apirthe pen chi-opontanglo. Pinpur me alangli havar kehat Karbi Jutang Asong havar amei along pusitame dun meiphi arpu dodunbomlang. Lapen havar kehat Rasinja Asong along pusitame alangli meiphi arpu dengpon. Sonsi alangli Karbi akhei aphan jutang jubat pen chenglok kacherapdun abangphi lapen alangli APHLC rat chari asong along ta cherapdunsi kedamtang KAAC MAC kilik ahut APHLC asong pen havar kehat constituency along chepatedunlang. Karlitang Purnima Inghipi arong kachevoi abirta Baithalangso LAC APHLC asong ameiphu Bikram Hanse nangchetongdun pen Karlitang Purnima Inghipi APHLC asong aphan keklem kedam keme aputhak nelitum lapuson abangphi kelong athai avelo pusi Bikram Hanse pen ningduk chepaklangpon. Halapu Karbi Jutang Asong KCS Central Committee ahin pen Dorsing Dera lapen havar kehat ajutang asong ahavar amei atum pen Karlitang Purnima Inghipi bangso apirthe pen kedamjui ke jutang aphan penang an kanahok dokoklo pusi ningduk chepaklangpon. Karlitang Purnima Inghipi alangli ahem asor lapen asomar bang kethom, so-arlo banghini lapen pinsoso inut aphan pamutekang. Kadokave chom rong me kedodun pame thekji aphansi arnam angno hirjume pajirdun. Havar kehat pen nangkelo birta Longbamon Rongphar, News Desk Report, Pei News. All Party Hills Leader Conference ni President West Karbi Anglong. Laso along pen pini ningduk alam si neli than nangkokpo. Nelitum Central Committee along Vice President dun meiphu ni Purnima Inghipi alangli atumi porphai 10 apor along alangli dak rong pen che-ojuilo. Lasi laso along nelitum APHLC hoi pen tame alangliphan chom-me phangme kapale mesenji aphansi nelitum Arnam Anglomi hirjume chehangpidunlo. Lapen APHLC along kachepaduk akorte ingjir songjapi songjapo do-an tame pini ningduklo. Alangli nelitum APHLC along nangkejoin dunde aphrang tame Karbi Anglong angkangpi tame cultural ahin punoi kaprek kaprek asai methang jutang jubat kapangtang along alangli lam tomo pen tame kadokave kacherapdun thedun kangjang. Lasi non alangli lahai klem-et aphi tame APHLC along tame puthot kachesong nangkapangtangdun, alangli nangkabor-idun. Labangke inut so-arlo angbong ke isi role model mate isi mesen example asongjapilo. Bangbar meme ilitum Rongpharpi nokbe asonlo, alangli ta inut Rongpharpi nokbe ason asongja si nangcheklangdun. Alangli nangbor-idunpiklo. Lasi mesen pensi alangli women wing ahin japonlo. Ye? Alangli central along vice president pusitame women wing along kapangtangdun lake kedung ajakong si nelitum nangpidunlo. Pini arni APHLC along an women atum nangkachetodun areta alangli ta inut kedung contribution nangpidun pensi non rat atum so-arlo atum ahem kut kangthum pen tame nangtetdunsi nangchesong aphan nangcheklangdun thailo. Lalo. Lasi nelitum pini alangli dak pirthe pen damjui abangke alangliphan hirjume hangpidunlo lapen a family aporiyal atum aphan an tame kemesen aphansi nelitum hirjume hangpidunlo. Lasi ansose ilitum alangli Purnima Enghipi alangli keklem kedam along tame ilitum kacharlidun ning dopiklang. Laso along tame non kedobom a women wing along member atum aphan an tame la-ansose si klempon thekji pusi nelitum ahirjume hangpidunlo, nephan ta nelitum la-ansi nelitum chibidai pidun. Nelitum dak havar kehak pen alangliphan si nelitum ke pini akhatam throng asonsi nelitum kaita do, alangsi pirthe akam punon okla kachesong along puchot ta kalilo. Jutang jubat pirthe kopima pindeng sumpot lason nangji, pangtang nangji puta alang nelitum aphan akimi alam loksin nangthanpon. Lapen ke nelitum non dak havar kehat along ke nelitum alang dak nangche-o, nelitum aphan nangche-o kangjui ke nelitum kesung, sungpik anlo, non nelitum sungpik anlo. Lasi nelitum non kosonsi labangso asong aphan non alang nangkejapon asong aphan non nelitum kosonsi keklem thek ma kosonsi non abang ke nelitum mambi mamrong asonsi nelitum dak dolo. Lasi alangphan nelitum pen alang nelitum pen nangche-ojui ke nelitum akesung thepik tano. Nelitum Central Committee KCS ahin pen sitame birta longlo, havar kehat along, havar amei adun meiphi, Sangpi Purnima Enghipi, tuve pressure stroke pen chevoijui pu. Lasi nelitum ta Central Committee pen neli nangchetongdunlo. Lapen nelitum Central Committee alama si alangliphan pa-umdunlo. La anparta itum Central Committee KCS along sitame, ha Karbi Puhol Taralangso along sitame, itum a-flag abang pasun-etlo. Lasi ningduklo, alangli ason khei aphan, jutang aphan, pindeng sumpot aphan, Karbi nimrokom aphan kachesong pen vangbom, kachesong pen vangbom, pini lason kachesong ameiphi, abangphi, pini kachevoi ke Karbi Anglong along, Karbi akhei aphan isi kaphere meme mate kesung, mate labangso amu, lason thot keklem abang amonit itum ke tekang nangbuklo, lasi ningduklo, lasi non kevangbom apor sitame, alangli amalin pipima ilitum dak Howraghat Zonal Committee along Youth Festival Hall sitame itum panong ponnangji, lasi neli dak Howraghat havar amei atum aphan sitame choningripo. Alangli kikhi kekheng pen chenglok, ha Karbi Anglong ahamphang along, ason ason kachesong along, alangli arloso atum ahin pen nangchesongdun, mate inut anok dikti. Lasi alangli pini kachevoi ke ningduklo, lapen chongrong me chongrong duk kepadodamji, kepadodam mesenji, ansose itum aphan alir achamai keponji aphansi alangliphan ta itum muchot dam. Kardom.